Hola, muy buenos chicos, ¿qué tal? Hoy les presentamos cómo matar a Ormas. Espero que les guste y comen. Y bueno, para empezar hay que tener que Ormas va a lanzar muchos colores rojos que ahí son como áreas, que ahí tú pisas eso, es que ahí va a lanzar un poder y ese poder te va a hacer daño. Lo que tienes que hacer es esquivar constantemente. Lo que trata de matar a Ormas solo es esquivar y trata de pegar, esquivar y pegar, nada más. Y como esto es como lo hacen continuamente, van a ver que se va a poder matar muy rápido. También hacerlos recordar que Ormas tiene 10 vidas. ¿Esto qué quiere decir? Que cada barra que tiene se va restando hasta llegar a 0. Entonces esto hace que Ormas sea un poco más largoso en matar, pero bueno, es parte del juego. Espero que la pasen bien y disfruten. Aprovechar para hacer una de estos dos antes que se vayan. Acá está y ganas más experiencia por las moneditas. Y bueno, acá seguimos. Mira. Mira. Que me hice ya. Pero tengo dos, faltaría entregarte una. ¿Dónde te veo, Botija? A ver, Botija, pasa. Faltaría por entregarte una más de... Ya están en acá, vamos simplemente a Green Session. Y bueno gente, esto sería todo, espero que les haya gustado. Espero que me sigan en mi cuenta de Twitch, donde estoy transmitiendo a diario, que espero que se puedan pasar por ahí. Y bueno, y terminamos, nos vemos y cuídense, que tengan un muy buen fin de semana. ¿No se Bueno. pueden esas piedras? Sí, mira. 내 노바의 실패를 만회하려는 마법이다. 암흑부정과 함께 그의 눈을 침묵한다. 그 마법을 주장하고 사악한 종이다. 놈들은 죽은 자들. A little bit of loneliness, a little bit of disregard, handful of complaints, but I can't help the fact that everyone can see these scars. What I want you to want, what I want you